Jesuh Khrih nih cun Calvary tlang ah khan velngeihnak a kan langhpiak ṭhan ah Bawipa min thangṭhat ko seh. Caw cun nangmah le keimah Israel mi na sual ruangah a voikhat na nawlbia lungtam kha a kuai bantukin nangmah le keimah kan sual ruangah Jesuh Khrih cu vailamtahnak ah a voikhatnak nawlbia hngalhchunnak simi Jesuh Khrih cu a nunnak vialte a kekkuai dih ve. Israel mi na sual ruangah lungtap kha a kuai i aa cheu dih bantukin nangmah le keimah kan sual ruangah Sinai tlang ah si ti loin velngeihnak tlang Calvary tlang ah Jesuh Khrih nih a nunnak vialte a khuai dih ve. A voikhat a nawlbia cu Pathian sinin pekmi a si. A voikhat ah khamtu Jesuh Khrih cu kanmah nih kan halmi cu Pathian nih kan khamnak ding ca kan pekmi si ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ta sual ruangah cucu a kuai dih. Sihmanhsehlaw a voi hnihnak Exodus 34 ah Bawipa nih Moses a chimh i zeidah zeiruang dah chawnh ṭhan te sung an biakmi Pathian kha mei in an khangh chan caah Bawipa ai lung a lawm ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzing caan ah kan nunnak ah vawlei thil simi lung thian lonak, nun thian lonak, holh thian lonak vialte hna kha tuzan caan thlarau me khang dih ve cang hna usih law Bawipa kan cungah a lawng ve lai. Moses nih cun lung in a cheh in mei in a khangh piak te hna. Khangh sawsawh lawng si lo ti a fehter dih vutcam vialte kha nihin caan ah kan nawnnak Bawipa nih dawmi cu vawlei ti le piangthar lawng si lo nawn thiang hna seh law amah bantuk in luang hna seh ti a kan duh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeiruang dah anih cu nunnak cerhti tiva si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ta nawn thiannak nei lo Hebrew ngan 12 a me 14 nawn thiannak tel lo in Bawipa hmuh khawh si lo ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu cun kuak cu khai nih na hmawm pah zongah mi kong na ceih zongah vanram na kai ko lo timi cu zeitin nan ti ngam e? Bawipa nih pe tawn khawh si lo ti cu. Moses nih Bawipa Bawipa nih Moses sinah timi cu tlangcung na rak kai lio hohmanh na rat pi hna lai lo, satil zong na kai lai lo, minung zong rak kai, nangmah lawng na ra lai ti a chim duhmi cu nun thian a chim seh. Pathian bia lak khawh ding, Pathian ei tawn khawh ding ahcun nun thian kan nei hau. Nawn thianhlim lawngnak si lo, lungthiannak zong kan nei hau. Kan Laimi a pawi dingmi cu nawn thiannak a neimi zong nih kan lung a thiang lo. Matthai a ngan panga me pariat ah mi lungthin a thiangmi cu thluachuahmi nan si te. Zeidah nan hmuh lai ti? Pathian kha nan hmuh lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Lungthin thian lo Pathian ai ton khawh si lo. Mi cheukhat cu kuak nan zu lo, khai nih nan hmang lo, zu kan ding lo na tein kan ruam a kai tuk. Mi kan zomtai tuk. Kan zu din lomi le kan kuak zut lomi kha kuak a zumi le zu a dinmi pawl tuknak lawng a ṭha. Mi dang nih rel ding a ṭha ti lo. Innchungkhar zong ah a tong cian bikmi Kawl holh ka hlan te cang zan ah kan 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 nu nih a ti ve kha. Kawl holh in a rannak in tim kha a rannak in tim kha Lai holh cu sau ca a nian ka vun chim lai ti bantuk kha. Le a tong cian mi pa in ka vun chim ve lai. A tong cian mi Innchungkhar ah Khrihfabu ah buainak a chuahpi lengmang khi a tam tu cu nun thiannak a nei lo na lungthin thiannak a nei lo pon si. Bawipa nih a duhmi cu thlarau mei in lungthin zong kha khangh in nunnak zong kha khangh in Bawipa ca hmanrua ṭha ca nun ning kha Bawipa duh si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah cun bawi nihnak ah Bawipa bia Moses sinah a rami cu zeitindah ti Moses atu cu lungtlap kha keimah nih kan pe ti lai lo te. Tuan deuh i lungtlap bantuk a simi pahnih kha nangmah te lung cu va khoi law, va kawl law, tlang cungah rak i phun law, cuka ah cun kei nih ka nawl bia ka ṭial ṭhan lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Bawipa min in Joshua, Moses nih cun Joshua kha a ṭhit ṭhan. Lungpi cu atu cu Pathian nih a lak piak ti lo. Amah te lung kha a lak i Cu lung cu Sinai tlang cungah cun a kaipi ṭhan i Bawipa nih cu lung ah cun a nawlbia vialte cu a ṭial dih i Moses a rak ṭum ṭhan tikah cun Israel mi cu Pathian dang an bia ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cu cu nawlbia cu Israel mi hna nih an zoh i cu nawlbia ning in an kal chung paohpaoh cu an cungah Pathian aa lawm i cu nawlbia nih an kal chung paohpaoh cu an ral vialte an tei dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An ral an tei lawng si lo, vawlei thluachuah an hmu i van thluachuah an hmu i lawmhnak in an khat. Kum 40 chung an hrawm i an angki zong a ṭek lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. An bawngpi zong a ṭek lo. Pumhman te an kal kho. Zeiruang dah Bawipa nih thluachuah a pek cang ahcun kan ngeihmi thil vialte kan i cehnat ko. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah a pek ti lo ahcun inn pahra man ngei law na hngilh kho lai lo. Na si a bang lai. Ngei chinchin na na lung a buai chinchin. Pathian sin a rami thluachuah cu ngeih zat a kan hau. Cu ti kan chim tikah na kawl ti lai lo tinak si lo maw? A dar ke pakhat kan za ko cu um ve hna maw? Kawl kan hau cu. Asinain kan hmuhmi khan i cedat ding si cu. Cucaah cu Moses nih cun nawlbia voi hnihnak a rak putmi cu Israel mi hna nih an zoh i cu an zoh cu Bawipa he an lungtonnak si Bawipa he an i tonnak lawng si lo Bawipa lung an tonnak si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lawng si lo cu lungtlap cu an lungtlap cung ṭialmi nawlbia cu an rel an kal chung paohpaoh cu an sinah Bawipa i lawm Bawipa an cungah ai lawm caah thluachuahnak an hmu thluachuahnak an hmuh caah an nunnak hmang in Bawipa sunparnak lang Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ve bantuk cun kan nih voi khat a lungtlap a simi Jesuh Khrih nih Sinai tlang ah si ti loin Calvary tlang ah velngeihnak le khamnak kha kan lakpiak ve i nangmah le keimah kan sual ruangah khan a nunnak vialte kha khekkhui ve in a voi hnihnak lungtlap a simi khamnak hmuh hnu cu kan hman i tuahmi si cang Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a pe ti lo Moses amah tein kalpi lo cang. Nihin chan ah cu ve bantuk cu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan sual ruangah vailamtahnak ah thihnak i in dih cang. Kan sual kan thi kan in piak. Cu caah tuah kan herhmi cu zei si? Na lungthin lungtlap te kha Bawipa nih herhmi si cang. Na lungthin lungtlap tlar a simi na lungthin te kha rak pu law Thiang Thlarau nih a duhmi ca ṭial te cang seh. Hallelujah. Cu ca cu cu ca kan ṭialmi cu ruangah Korin kuat hnihnak a ngan pahnih pathum a timi cu zeitin a ti? Kannih cu lung cungah cahang in ṭialmi kha si ti loin kannih cu kan lungthin chungah Thiang Thlarau ṭialmi ca kha kan si cang ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih timi cu atu ah kan chimmi hna fiang tein nan hngal rih lai lo. Cucaah cun van ah ka va kai lai i van in ka Pa sinah ka phanh tikah nanmah bawmtu ca Thiang Thlarau ka rak thah piak ti. Cu Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun nannih cu vawlei cung pumpi ah ka tette nan si lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau lo Bawipa tette si kho si lo. Tuchun caan ah na lungthin in ka rak tu ve. Thiang Thlarau ter te ve. Cu ruangah Efesa ngan pakhat a men hlei thum Pathian fa kan sin hmelchunhnak caah khan Pathian nih a Thlarau Thianghlim in ṭaseh a kan cungh cang ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Ṭaseh cungh ciam phiat khawh si ti lo. Tuzan ca Thiang Thlarau in ṭaseh in cungh si ve cang maw? Na lungthin chung ṭial si ve cang maw? A voi nih na nawlbia cu a kuai ti lo. An lam hruaitu thabik le Pathian lung an ton a si. Cu ve bantuk cun Thiang Thlarau cu Bawipa lung kan tawnnak le Bawipa duhnak kan theihtertu si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ca nawlbia hruai ning an kal chung Bawipa lung an tong. Nihin chan Roma ngan pariat a meh hlei hi Pathian Thlarau nih hruai mi hna cu Pathian fale an si ti. Cu ca cu Khrih Thlarau nunnak um cang mi hna cu kanmah duh ding si lo Pathian Thlarau duh ding kal si cang. Hallelujah. Cu ca cu nawlbia chung caah ṭialmi vialte cu an damnak si Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih Thlarau nunnak a nei ciami hna cu mi caah damnak kan thawl cang Bawipa min thangṭhat ko seh. Zai lengmang kha si lo, buai lengmang kha si lo. Tuzan chan kan lungthin thiang seh law kan nun zong thiang seh. Voi tampi cu lungthin a thiang lo Bawipa kan hmu kho lo. Nun a thian lo kan hmu chinchin lo. Korin kuat khan paruk pakua in nanmah le nanmah kha i hleng hlah u ti. Ahohmanh nih zadin seh men le nupa sualnak a tuahmi homosexual nu le nu pa le pa sualnak a tuahmi sualnak phunphun a tuahmi hna nih zeitik hmanh ah vanram an hmu lai lo ti. Pathian pen an lut lai lo ti. Zei kong he nan i lak lengmang i kan hmu kho lai nan ti khawh e. Cucaah cun vok nih cun vok rawl ei, vok rawl ei ruangah vok a si lo, vok a si ruangah vok rawl ei. Cu ve bantuk cun Pathian fa simi hna nih cun kanmah le rawl te kha kan ei awk si ko. Satan rawl na ei lengmang si ahcun Satan fa na si tinak si ko. Cucaah cu khamnak ka hmuh tiin kum khat zong kum hnih zong kum thum zong hi a duan thian a ngei lomi hna cu khamnak an fian mi si lo. Khamnak kha an fiang an ngei lo. Thawk in fian kha kham si lo. I nunpi kha si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Paul nih zei a ti? Mi zeihmanh a si ah Khrih chung a um si ahcun nawn ning hlawn kha a lo i nawn ning thar in aa thawk cang ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Nawlbia voi hnihnak lungtlap cu an rak put i cu an hman chung paohpaoh cu Bawipa lung an tong. An ton lo hmasa le thluachuah ram kha an ngah thluahmah Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan nih zong voi khat na nawlbia cu Jesuh Khrih a nunnak kha kekkuai i voi hnihnak a simi Thlarau Thianghlim i kan lungthin a ca kan ṭial ve cang selaw kan ruahnak kan lungthin vialte kha Bawipa Thlarau Thianghlim nih kan uk ve cang seh. Cu ti Thlarau duh ning kan kal si ahcun Thlarau damnak kan hmu lai, lungthin damnak kan hmu lai, taksa damnak kan hmu lai. Kan chungkhar aa nuam lai i cu ti kan nunnak nih Bawipa sunparnak a langhter lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ta si ahcun minu nih cun khoika dah kan rel lai si ahcun zei khoika dah kan rel lai? Mi nih relmi ca kan si ti khoika dah kan rel lai? Kuat khatnak Timote a ngan pali a hme hlei hnih ah. Kuat khatnak Timote a ngan pali a me lei hnih ah hitin a ti. Na no ruangah khan mi nih hohmanh mi i hohmanh i zomhtaihter hna hlah te. Mi nih in zohchuk hna hlah seh ti. Thlarau le ngakchia na si zongah khan mi i zohter chuk hna hlah. A chim duhmi cu taksa le ngakchia a chim duhmi si lo. Thlarau le ngakchia na si zongah khan zohchun awk tlak te um ti si Bawipa min thangṭhat ko seh. Rel ding tein um law ti si. Nihin caan ah rel awk ṭhami kan neih hau. Zei koi kal an in rel lai te, mi nih relmi va si te, mi nih relmi Baibal ca si lai zong te. Mi nih relmi Baibal ca koi kal ah kan rel lai. Dawtnak na ngeihnak ah khan mi nih rak in rel hna seh ti Bawipa min thangṭhat ko seh. A piangthar ciami hna nih cun dawtnak an neih cang Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu dawtnak cu mi dang nih tangka na va phenmi hna kha si law na pum na dawt kha fast minung na dawtmi si. Zeiruangah Korin kuat khat ah ngan pathum a mel lei ruk kan pum cu Pathian thlarau biakinn thiang a si te. Cu ta cu thlarau biakinn thiang hrawng cu hrawh si ve lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeitik hmanh ah khamh a si ko lai ti bal lo. Hrawh a si lai ti zungzal. Cu ta cun dawtnak Efesa ngan pali chung kan i ceih lengmang hna kha a hme lei hna kha kan nih cu dawtnak in biatak tu kha kan chim deuh awk si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu dawtnak te lo cu biatak chim khawh si lo. Cu biatak lo cun luatnak um lo. Luatnak lo cun lawmhnak um lo. Lawmhnak lo cun Bawipa sunparnak pakhat hmanh lang kho lo. Cu ca cun dawtnak na neihmi khan na kut na daw cang maw? Na ke na daw cang maw? Na paw nih a duh lomi kha ka ka nih duh ai phat tiah na ei na ding maw? Dawtnak na neih lo ahcun Bawipa lung na tling rih lo. Mi nih rel khawhmi na si rih lo. Zeituk man hallelujah amen au law, zeituk man pastor kum zeizat tuan law, na nawlnak ah dawtnak nangmah pum na dawt rih lo kuak kuan ya khan i zu tuk tak hna le lungthin thian lo nak na pum kha na hrawh rih sa cu dawtnak na nei rih lo. Mi tampi nih nan i lak riangmang e, nan i thawh riangmang e, nan timi cu mi cungah chiatnak ka tuah ṭung lo, nan ti lengmang. Keimah ca te te si ko cu nan ti. Mi cungah chiatnak na tuah he tin si. Keimah nih nam ka lak i pastor pa sia peng ka sawm i le keimah le keimah kaa sawm kha a khat ko. Zeiruang dah Pathian hmai kha minung veve kan si ko. Vawlei hmuh zong ah khat ṭhiamṭhiam ko. Cu caah cun mi dang cu na va sawh lo na tein minung timi nangmah na nunnak kha na hrawh kha Bawipa thinhung. Zeiruang dah Bawipa nih muikeng in sermi si caah a si. Cu caah cun Bawipa Johan a ngan pathum chungah Bawipa nih sualnak tuah lengmang ding ah khan a kan duhmi si lo te. Judah mi pakhat nih sualnak a tuah lengmang cu a chungah biatak um lo ti. Satan a duhnak a tuahmi tu si deuh. Pathian duhnak tuahmi si lo te. Zeicah men ni non thian lo Bawipa kan tong khawh lai nan ti lengmang. Na zumnak kha von i si ṭhan. Operation van i tuah ṭhan. A hman lo ahcun damter zong hna sih. Caan a nai tuk cang hi. Caan a nai tuk cang hi. Nawn thianak a ṭanmi cu Pathian a ṭanmi an si. Thurhnawmnak a ṭanmi cu Satan a ṭanmi an si. Nang hodah na ṭanh lai? Kuatkhat ah Thessalonian a ngan pali a me pasarih Pathian nih a kan kawhmi cu thurhnawm pin um ding a si lo ti nawn thianak neih ding a si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun a pakhatnak ah khoika dah mi nih cun a kan rel lai? Dawtnak kan neihnak dawtnak cu khoika dah kan neih lai? Kanmah kanmah kan i daw hmasat lai. Na kut hmanh na dawt khawh lo cun mi ka dawt na tim cun na lih hrawkhrol si na daw kho lai lo. Voi khat voi nih na dawt lai na ngol ko lai. Nangmah dawt nangmah daw lo mi cun mi nunnak cu zeitin na dawt khawh lai? Cucu pei Baibal in lih chim cu ka fih ti cu. Cucaah cun Galatia ngan paruk a me pasarih pariat nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Hohmanh nih Pathian hlen kho si lo te. Minung cu atu bang zun ko le te. Thlarau ram ah tu si ahcun zungzal nunnak a hmu lai i taksa ram ah tu si ahcun a thi ko lai te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih nan thi lai te cu thi si ko. Nan nung lai te cu nun si ko. Kan pek hna lai cu pek si ko. Nan hmuh lai cu cun hmuh bak. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan thi lai cu cun thi bak. Nan nung lai tiah cun nun bak. A bia kam let lo tu Bawipa min thangṭhat ko seh. Nangmah tu nih cun Bawipa tu cun nupa na va lihter co. Dawtnak na neihnak ah, a pahnihnak ah, A pakhatnak ah cun dawtnak na neihnak ah khan mi nih relmi zohchunh awk tlak. A pahnihnak ah khan khoika dah na hawlrel na va chim ah khan mi nih relmi si ko ti Bawipa min thangṭhat ko seh. A chuak i Thiang Thlarau nawl a ummi cangmi hna cu kan nawl kan holh kan ka kan biachim zong mi nih relmi kan si awk si. Mi tampi cu kan holh ka thlarau bia a cawng lo. Kan holh a chia tuk. Pathian hallelujah tiah biakinn ah kan au i a leng kan chuak i a na mui a nangmah te kan ti lengmang cu. Mi cheukhat cu fa Bawipa nan pek hna i tu zong thla kan cam kan cam piak hna kha. Ro vialte le ro sung mi cu fale an si a ti. Fa nan hrin nan hrin hna i nanmah duh tein nan duh ning a si lo cun ah na mui chiat ti le na pa na lo ah na hei ti hna cu. Mah tawng mui chiam cu zeicah na vat va hlah ca. Pa pawl nih na vun i thawi i a mui chia deuh na zia chia cu a nu le in chuak na hei ti hna cu. A ṭha deuh mi sa le keimah a kan lo na hei ti hna cu. Nan i phut lengmang hna i Cu cu cam a si lo. Nanmah duh te hrin mi fa kha na va pi le na va chim na nal zong khi a dih ding na si nan ti cu. A ran nan khi a nau ca. Cu ca cu chan kan va chim kan holh rel zong ah khan mi nih rel mi kan si awk si. Bawipa dum cu mi nih rel kan si awk si. Kan holh rel ah khan Bawipa holh a cuang maw tim kha kan zoh ṭhan lengmang awk si. Kan dawtnak kan neihnak khan Jesuh mui a cuang maw kan zoh ṭhan lengmang awk si. Mi nih relmi kan si awk a si. Zu hna na dawt deuh si cu Bawipa kha na dawt ti lo. Cu ruangah cu kuat ni nak Peter a ngan pahnih a me hlei sarih hlei riat hlei kual 22 tiang var kan lo. Mi tu cu an cawnpiak hna luatnak nan hmu lai nan hmu lai tiah an ti na sihmanhsehlaw anmah tu cu rawkralnak a phak ti tu hna an ziaza sal kha an si te. Cucaah cun minung cu a uktu i sal kha si ko te. Nang kha hodah an uk ve? An uktu sal kha na si ko. Pathian thlarau thiangtho nih an hruai cu Pathian fa na si i taksa duhnak na hruai si cu Satan fa na si ko. Vai thim te nangmah te vai check ṭhan te. Cucaah cun kan holh le kan biachim ah rel awk relmi kan si awk si. Zei khoi ka dah kan rel relmi kan si awk si ti. Zumhnak na ngeihnak ah relmi na si awk si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khoi ka dah mi nih kan zumhnak kan ngeihnak ah mi cheukhat hna cu zumhnak kan ngei ti ṭung lo. Zumhnak nakin hmuhmi ah kan i bochan deuh. Kan mit i a hmuh hmasat lo ahcun kan tuah duh lo. Kan kut cungah um hmasat lo ahcun kan kal ngam lo. Zumhnak in kal hlat timi cu a um lomi kha a um tiah ka zumh ngam kha si ko Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun ca zumhnak kan neinak ah mi cheukhat cu hlan ah kan sak el ka si cu zumhnak kan nei lo tak cu Pathian kan bochan lo. Zumh timi cu i rinh si. Pathian nih a tuahmi kha i rinh si. Mah nih tuah si ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a tuah ciami cungah khan nangmah nih i rinh kha si ko. Atu ah ka u nih rawl ka chuang ah tiah cun keimah chuan ṭhan hna ti lo, va ei kha si ko. Cucaah cun Pathian nih zeizong vialte tuah kho tu Pathian, kan sinum Emmanuel Pathian tian deuh ah kan chim cang kha. Kannih kan neihmi Thiang Thlarau cu, kan cung i ummi Thiang Thlarau cu hnemtu thlarau a si, fimchimtu thlarau a si, biatak chung hruaitu thlarau a si, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak kan neih lio caan zong ah zumhnak lam ah kan cawnpiak tu seh. Cucaah cun mi cheukhat cu zumhnak a kal khan kha kan ngamh rih lo. Zahan zan kan chim cang kha zumhnak in thawk lomi paoh nih a phi chuak lo kan ti kha. Cucaah cun zumhnak kan nei ti lo. Mi cheukhat cu hla kan sak zaba in a lang lo Pathian he ka um ahcun khua zei hmanh ah ka kal ngam lai. Ingta hmanh na kai ngam lo kha nangmah lawng. Khua zei hmanh ah ka kal ngam lai. Nan hei ti pulpit cung diar ca ka ṭih tuk. Nan hei ti cu mi hmai diar ca ka ṭih tuk. Nan hei ti cu cucu pei a ka nan sak kan ti lengmang mi si cu. Mi cheukhat nih nan i thawh lengmang i kei cu ka aw a chia tuk in a bia ten rak ngai ko. Na aw chia a bia ngai tham cu a rel rel lo si ko cu sa hau lo cu. Cu ta cun aw ṭha lo nih Bawipa thangṭhat u ti lo. Aw a ngeimi paoh nih Bawipa thangṭhat u ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan zumhnak a der tuk ruangah holh lo ding tampi nan holh lengmang cu. Nan zumhnak um lo ruangah dakaw nan i seichiah ti lo cu. I seichiah ding cu cu. Ka hawipa nih a ka chimhmi cu muidawh lo pawisa cu a har tuk te. Muidawh pawisa cu awl te te. Kan sa hna chikhat te kan ngah hna te. Cungah muidawh lawng te ka sa hna te. Zia zeitin a si te. Muidawh pawl cu an i seichiah cang i kan chimmi kha a sak lai te an zumh i sa awl tuk te. Muidawh lo pawl cu an i seichiah te lo an zumhnak kha tlawm tuk cang i kan chimmi paoh a ka hlen lai ti an ruah ti a sa an har tuk te. Kan chim in biatak te ka chim ko he kan ti ai na kan neng kan ti te. An i seichiah ti lo an zumhnak kha um ti lo. Cu la cun kei cu ka aw chia tuk i a bia te khan rak ngai ko. A rel te khan duhsan rel u. Music lam hman hong a theih har tuk. Music a tum tu zong a pa. Aw theih din ka ko tham cu music lo zan sau cang. Anmah te man khi an kawl nang ah an an lungbuai. Mah kha mi ra theih pek seh. Cu ca in chan a Bawipa nih aw ṭhat ruangah thangṭhat kha Bawipa nih a duhmi si lo. Bawipa cun thangṭhat awk a tlak ruang kan thangṭhat kha si ko. Hallelujah. Aw ṭhat ruangah thangṭhat mi hna cu lamsawng a sang pawl khi an si. An aw ṭhat ah lamsawng an sa i duh an nung ngai. Pathian la an sak tikah cun lung an chuak. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhatnak hla a sami cu lamsawng kha a ngaih zong an huam lo i Pathian thangṭhatnak hla an sami nih mi nunnak a damter ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah mi tampi nih nan i lak lengmang lamsawng kha Pathian nih pekmi si ti a ṭha ko lamsawng kha Pathian nih pekmi si ko le asinain lamsawng nih zeitik hmanh ṭhatnak a chuahpi bal lo. Paikhatnak a ra lai stage stage pakhatnak a ra lai chorus a ra lai pahnihnak ah cun lungfahnak lawng te si lai lamsawng tuk ko ngai lo. Dawtnak a sinak te zei dawtnak bia i ṭhennak buainak mi lunglennak lawng te pei si cu. Laksawng ka cuai tuk na hei te re cu. Cu la cu pei mah le mah i hngal lo. Lai holh i ka tuah mah hngal lo si. Lai holh a ṭha taktak ka ti mi si. A phiat phiat lo ding mah hngal lo. Nangmah tu mi na hngal lo cu. Ka dua ka cuai tuk. Zei ruangah mah hlau ah ka chia tuk. Na hei ti cu. Va cuai ca thi zong a thi ve ca. Zei ruangah a helh huaha lo a pei. Cucaah cun zu a ri, a ngammi ka ṭhua u, thi a ngammi pa ka si tim khi thi a ngam taktak men si lo. Lapsawng in a cuai bak thi ngam cu an si. Cucaah cun hin chan ah Pathian cu kan thangṭhat kan aw ṭhat ruangah si lo. Mui dawh kan si ruangah si awk si lo. Muichiat kan si ruangah si awk si lo. Kan rum ruangah si awk si lo. Kan sifah ruangah si awk si lo. A sining te le kan sining te kan biak kha Bawipa nih duh seh Bawipa nih thangṭhat ko seh. Bawipa nih cun lungthin lawng a zoh. Cu ruangah cun Exodus paruk panga na Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai. Ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa ca i dawh tuk ai. Mitcaw mi hna caah khua hmuhnak a si. Hnachet mi hna caah khuatheihnak a si. Ka bei mi hna caah kalnak a si. Sifah mi hna caah cawmtu a si. Mi rum hna caah nemtu Pathian si Bawipa min thangṭhat ko seh. Mitcaw zong nih an hmuh khawh i hnachet zong nih an theih khawh i ka bei zong nih an kal hnawh khawh i sifak zong nih an lak khawh i mi rum zong nih an neih khawh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Pathian kha kan sining te thangṭhat in kha Bawipa nih duhmi si. Zumhnak timi cu kanmah ah si lo Pathian tu kha a hngat awk seh. Cucaah cun Korin kuat khatnak a ngan Korin kuat khatnak a kuat khatnak Korin a ngan pahnih a hme panga. Kan zumhnak cu minung fimnak le hngalhnak ah thiamnak ah khan aa hngatmi a si awk si lo ti. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak hmual tu ah khan kan zumhnak cu hram a bunhmi si awk si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nih kan zumhnak hna cu minung thluak a pe a bunh lengmang cu. Minung thluak aa bun lengmang tikah zeihmanh kan nunnak ah kan tuah kho ti lo. Cucaah cun hin chan kan zumhnak cu Bawipa sinah mi nih kan zumhnak zumhnak kan nih kan rel awk si. Na zumhnak hram na thawk ve cang maw? Bawipa nih a zumh cu zumhnak si. A um lomi kha um lai tiah zumh khawh kha si Bawipa min thangṭhat ko seh. Um lo kha um lai tiah zumh khawh kha Bawipa nih a duh si. Cucaah cun kan nih cu mi nih relmi kan si. Zei ah dah kan rel rih lai? A vun per i a relmi cu kan Laitlang pastor pawl evangelist pawl cu mah pathum tiang an chim peng. Dawtnak na ngeih awk si he, zumnak na ngeih awk si he, kan hawl rel ah kan nun awk si an ti. A tam bik hi rak rel chih te nan rel lengmang lo. A tang bia pakhat tang rih. Nan Baibal ca kha tuan na rel kha ngol hlah u. A sau deuh te khan lung sau in rel u law nan hmuh lai. A tang deuh te a vun pelmi cu zei ti impurity nun thiannak na neihnak kha mi nih relmi va si ko ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nun thiannak neih lo in mi nih rel khawh si lo. Cu ruangah kan ti lam kha nun thiannak Bawipa lungton khawh si lo. Nun thiannak Bawipa hmuh khawh si lo. Cu ta thianhlimnak nun kan neihnak kha mi nih kan rel awk si. Zumtu zumlotu hna kha mi nih kan rel awk si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan lungput ah khan Bawipa mi nih kan rel awk si. India sianginn ka kai lio ah pakhat te ka nun ah nihin tiang ka philh lomi um i kan siapa hi a min ah Paul an ti Tong Korea ram si. Cu pa cu nikhat ah India ram ah khan electric bill kha thla dih ah tun lengmang seh. Electric bill an tun tikah India cu Kawlram bantuk in cu tuk pe in a phiumphiu ve lo tikah khan mah bill va tunnak ding ca khan tan si hau. A sin lai te tin an tan si. India cu minung an tam tuk a mi tam tuk nih an tan si tin. Ni khat hna an rau mi cheukhat cu chun cheu hna an rau mah bill pek ding ah khan an tan si cuahmah lio ah khan Mah Paul timi pastor Paul cu a ṭan si ve. A ṭan si an cu ti an kal an kal i a dong ah minung pathum ne a khi phan cang i minung pathum ah dih lai amah ta kha pek ding si. Cu lio ah cun nu pakhat tar nawn nu tar nu pakhat kha a rak ra i a hnu bik ah ra mi si. A va ṭan si lo minung 50 hrawng ah ṭan si ding si. A va tial ve ding khi si. Amah caan phak ti a pek ve ding. Sihmanhsehlaw mah tar nu kha a ranak in rian ṭuan a duhmi um. A caan i le um ti fawn lo. Cucaah cun a hmai i ummi hna kha zaangfah tein nan hmaika ka chuahter law zaangfah te keimah pe hmasa ning rian ka neih a ti. Cu tikah cun kala pawl nih an timi cu a hnu ah na rat riangmang i kanmah zong rian kan nei dih kan i pe kho lo. Zeiruang Hindu lawng kan si. Rian kan nei kanmah zong rian kan nei kan in pe kho lo kanmah nei ah tan si lo nangmah caan phan tikah khan na kal ve ko nan ti. Sihmanhsehlaw Pastor Paul nih cun a kian ve lo. Sihmanhsehlaw tarnu cu ka zaangfah ko u tiah au lam ah hohmanh an kianh ti lo. Cu lio ah Pastor Paul lungthin ah Thiang Thlarau nih bia rak chimmi cu atu Paul, Pastor Paul, nangmah na dirnak hmun, nangmah ne ah te ah hin Jesuh Khrih dir selaw hi tarnu hi zeitindah a ti lai? A nunnak kha kekkuai tuk cang. Pastor Paul, nang hi tuah minung pathum lawng na hmaika na um e, mah khawh cu nangmah caan si cang lai. Tarnu hi minung 50 nak le si, rian rang hi rian ṭuan a duh fawn. Cucaah cun mi dang hi ne an pe duh ti lo, nang tah zeitin ah na ruah? Nangmah na dirnak zawn le nangmah na ṭan sinak zawn ah hin Jesuh Khrih kha dir ve selaw atu ah hin zeidah tarnu caan a tuah piak lai? Cu tikah mah pa cu Pastor Paul cu a mitthli a tla i Pastor Paul nih Thiang Thlarau sinah bialehnak a pekmi cu Jesuh Khrih keimah ne ah ten ṭan si selaw tarnu hi hmunhma pek ko lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ca cun Pastor Paul cu a chuak i tarnu cu au i ka nu keimah ne ah nangmah rak dir a ti amah tu cu minung 50 ne ah va dir ṭhan. Cu tikah cun kala pawl vialte zumlotu vialte cu an khuaruahhar dih. Ramdang mi pa hmanh in zeitin ah kan tarnu kan miphun mah tuk a dawt i zeicahdah kannih kala miphun chungkhat sami unau sami kan dawt khawh lo. An nunnak vialte a khekkhui dih. Pastor pawl cu hnu bik kha ai thim i tarnu cu hmai bik ah a chiah ṭhan i a ran a rian ṭuan ko seh timi usa vun pek tikah cu kai ummi kala tual cu kawngṭai a thui tangka a pem zong an mithi tla dih. Pastor pawl nangmah zong tarnu zong nan siah nan pahnih ten voi khat zong hmai rak tuah ko an ti na. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka pa le ku le ka nau vialte hna nihin caan ah nang ah hin Jesuh Khrih um ve selaw zeidah a chim ve lai? Zu hmai na dia lio ah khan, kuak hmai na dia lio ah khan, khaini hmai na dia lio ah khan, mi kong ceihnak pawng in na dia lio ah khan Jesuh Khrih nangmah ne ah khan um selaw tu chan zeidah a tuah lai? Na ruat bal ve cang maw? Tu chun chan na ruat bal ve cang maw? Thiang Thlarau na sinah bia chim ve lo maw? Thiang Thlarau cu Johan 16:8 kan sualnak fiantertu kha si te. Kan sualnak kan fianter hna biatak kha kan chim te. Biatak kan chim hnu ah donghnak kong biaceihnak kong kha kan chim rih te. Cu biatak nih cun luatnak kan pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tu zung caan ah nawn thiannak kan neihnak hmun ah mi nih relmi si ve cang hna usih. Kan holh rel ah mi nih relmi si ve cang hna usih. Zumhnak kan neihnak ah mi nih relmi si ve cang hna usih. Dawtnak kan neihnak mi nih relmi si ve cang hna usih. Zeizong dah kannih cu lung cungah cahang i ṭialmi ca kan si lo. Moses he Bawipa nih Sinai tlang i a pekmi cu temporary chikkhat ca te a si. Sihmanhsehlaw Calvary tang i Jesuh Khrih nih a kan lakpiakmi cu permanent zungzal ca si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ca chim in chim lawng si loin a nun in thawngṭha chim ve cang hna usih. Kan nunnak mi nih rak kan rel ve cang hna seh. Cu nawlbia lungtak cu a hnu he a hmai he mi nih an rel khawhmi si te. Kan hnu he kan hmai mi nih rak kan rel ve cang hna seh. Mi cheukhat cu kan hmai lei lawng kan kan hnu le kan rel kho ti lo.